prògram a 23, welcome to programme 23. Agus fàilte aon uair eile gu Leòdhas, welcome once again to Lewis. In this programme, we're going to be looking at ways of describing how you feel, and I'm going to be visiting a friend here ann an Ospadal nan Eilean, the Western Isles Hospital, ann an Steòrnabhagh, in Stornoway. So, first of all, if you want to ask someone how they feel, you say, "Ciamar a tha sibh a' faireachdainn?" How do you feel? Ciamar a tha sibh a' faireachdainn? Madainn mhath. Ciamar a tha sibh a' faireachdainn an-diugh? Chan eil dona, tapadh leibh. Glè mhath. Feasgar math. Feasgar math. Agus ciamar a tha sibh a' faireachdainn an-diugh? Chan eil mi gu math idir. Halò, Eilidh. Ciamar a tha thu a' faireachdainn an-diugh? Tha gu math, tapadh leibh. Glè mhath. Halò, a ghràidh. Ciamar a tha thu a' faireachdainn an-diugh? Tha mi sgìth. Ò, tha thu teth. Ciamar a tha sibh a' faireachdainn? How are you feeling? Ciamar a tha sibh a' faireachdainn? And the less formal, ciamar a tha thu a' faireachdainn? How are you feeling? Ciamar a tha thu a' faireachdainn? In that last scene, the boy's mother said, "Tha thu teth," hot. Tha thu teth, you're hot. Seo e a-rithist. Halò, Rhoda. Halò, Iain. Ciamar a tha thu a' faireachdainn? Tha mi glè mhath. Tha mi dhachaigh an-diugh. Glè mhath. Ciamar a tha sibh a' faireachdainn an-diugh? Chan eil dona, tapadh leibh. Agus ciamar a tha sibh a' faireachdainn an-diugh? Chan eil mi gu math idir. Halò, Eilidh. Ciamar a tha thu a' faireachdainn an-diugh? Tha gu math, tapadh leibh. Glè mhath. Ciamar a tha thu a' faireachdainn an-diugh? Tha mi sgìth. Ò, tha thu teth. So, ciamar a tha sibh? How are you? And ciamar a tha sibh a' faireachdainn? How are you feeling? A less formal way of asking how someone is is to say, "Dè do chor?" How are you doing? Dè do chor? Look out for "Dè do chor" in Aig an Taigh an-dràsta. Ò, mo chridhe. Mamaidh! Thig a-steach. Madainn mhath, a Ghranaidh. Madainn mhath, Eilidh, a ghràidh. Ciamar a tha sibh a' faireachdainn an-diugh? Och, chan eil mi cho dona. Is math sin. A bheil sibh ag iarraidh cupa tì? Tha, tapadh leat. Madainn mhath, Iain, a ghràidh. Dè do chor an-diugh? Dè do chor? How are you doing? Literally, what's your form? Dè do chor? Hello, Amanda. Dè do chor an-diugh? Cor math. Seo. Tapadh leat. 'S e do bheatha. Cor math is a common reply to the question, "Dè do chor?" How are you? Cor math, I'm fine. Literally, it means I'm in good form. Cor math. Èistibh a-rithist. Madainn mhath, Iain, a ghràidh. Dè do chor an-diugh? Cor math, a mhàthair. Ciamar a tha sibh fhèin, eh? Ò, chan eil cho dona. Ach tha mi sgìth. Agus tha mi a' dol dhachaigh an-diugh. Ò, mòran taing, a Mhàiri Anna. Mòran taing. Dè do chor an-diugh? Ò, cor math, tapadh leibh, a Ghranny. Seo a-nis, a bheil sibh ag iarraidh toast? Ò, chan eil, chan eil, chan eil. Uill, dè do bheachd? Chan eil i gu math idir, a Mhàiri Anna. Tha i a' dol dhachaigh an-diugh. Ò, chan eil, Iain. Huh? Chan eil? Ò, bhobh. Tha thu fuar, a Mhàiri Anna. Tha, gu dearbh. Chan eil fhios agam carson. Halò, Aonghais. Dè do chor? Cor math, tapadh leat. Dè do chor fhèin? Chan eil dona. Tha i math an-diugh. Tha, gu dearbh. Halò, Iain. Dè do chor an-diugh? Cor math, dè do chor fhèin? Tha mi sgìth. Agus teth. Dè ur cor? Cor math. A' dol an-diugh? Och, chan eil càil. Chì mi a-nochd sibh. Chì. Halò, a Mhamaidh. Halò, a ghràidh, tapadh leat. Seo, a Mhamaidh. Halò, tapadh leat. Halò, dè ur cor an-diugh? Cor math, tapadh leibh. In that last scene, instead of dè do chor, the driver asked dè ur cor. Dè ur cor, which you would use when you're speaking to more than one person. Seo e a-rithist. Dè ur cor? Cor math. A' dol an-diugh? Och, chan eil càil. Chì mi a-nochd sibh. Chì. Another common phrase that people use to say they're feeling well or in fine fettle is gu dòigheil. Gu dòigheil. Tha mi gu dòigheil. Halò, a Choinnich, ciamar a tha thu? Ò, gu dòigheil, tha mi gu dòigheil. A bheil 20 sgillinn agad? Ò, a Choinnich. Madainn mhath, a Chaluim. Madainn mhath. A bheil sibh gu dòigheil? Tha. Halò, a Mhairead, a bheil thu gu dòigheil an-diugh? Tha, agus thu fhèin? Tha mi gu dòigheil, tapadh leat. Dè tha dol an-diugh? Och, chan eil mòran. Ò, seo Iain. Halò, a ghràidh. Halò, Iain. Tapadh leat. Halò, Rhoda. A bheil thu gu dòigheil? Tha, agus thu fhèin? Tha. Glè mhath. Agus thu fhèin, and you. Agus thu fhèin. And at the end of the last scene, the woman said, "Chan eil mòran," not much. Chan eil mòran. Seo e a-rithist. Halò, a Mhairead, a bheil thu gu dòigheil an-diugh? Tha, agus thu fhèin? Tha mi gu dòigheil, tapadh leat. Dè tha dol an-diugh? Och, chan eil mòran. Càit a bheil am boireannach a bh' anns an leabaidh sin? Chaidh dhachaigh anns a' mhadainn. Ciamar a tha sibh a-nis? Chan eil adhbhar a bhith a' gearan. Chan eil gu dearbh. Chan eil adhbhar a bhith a' gearan. No need to complain. Chan eil adhbhar a bhith a' gearan. In these next scenes, look out for chan eil adhbhar a bhith a' gearan. Halò, Anna. Halò. Ciamar a tha thu an-diugh? Chan eil dona. Ciamar a tha thu fhèin? Och, chan eil adhbhar a bhith a' gearan. Halò. Ciamar a tha thu an-diugh? Chan eil adhbhar a bhith a' gearan. Seall. Ciamar a tha thu an-diugh, a Nèill? Chan eil adhbhar a bhith a' gearan. Ciamar a tha thu fhèin? Sgìth. An robh thu a-muigh a-raoir? Bha, chaidh sinn gu dannsa anns a' bhaile. Chan eil adhbhar a bhith a' gearan. No reason to complain. Chan eil adhbhar a bhith a' gearan. In that last scene, the man said, "An robh thu a-muigh a-raoir?" Were you out last night? A-muigh, out. An robh thu a-muigh a-raoir? Also, look out for the phrase, "Chan eil adhbhar a bhith a' gearan." Ceart, tha mi a' falbh an-dràsta. Tapadh leat. 'S e ur beatha. Tìoraidh. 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 Ciamar a tha thu an-diugh, a Nèill? Chan eil adhbhar a bhith a' gearan. Ciamar a tha thu fhèin? Sgìth. An robh thu a-muigh a-raoir? Bha, chaidh sinn gu dannsa anns a' bhaile. Ciamar a tha thu an-diugh? Chan eil adhbhar a bhith a' gearan. Two of the most common ailments are the cold, an cnatan, and toothache, an dèideadh. Look out for an cnatan and an dèideadh in these next scenes. Dè do chor, Iain? Ò, chan eil mi gu math idir. Tha an cnatan orm. An cnatan orm. I've got a cold. An cnatan orm. Tìoraidh an-dràsta. Halò, a Sheonag, ciamar a tha thu? Halò, Eilidh. Ò, chan eil mi gu math idir. Tha an dèideadh orm. Tha an dèideadh orm. I've got toothache. Tha an dèideadh orm. Tha i dona an-diugh, nach eil? Tha. A bheil cur na mara ort? Tha, tha mi tinn. A bheil cur na mara ort? Do you feel seasick? A bheil cur na mara ort? A bheil cur na mara ort? Do you feel seasick? A bheil cur na mara ort? And the man said, tha mi tinn. Tinn, I'm ill or sick. Tha mi tinn. Èistibh a-rithist. Tha i dona an-diugh, nach eil? Tha. A bheil cur na mara ort? Tha, tha mi tinn. Tha cuimhne agam. A bheil an cnatan ort? Tha, tha an cnatan orm. To ask someone what's wrong with them, you say, dè tha ceàrr ort? What's wrong with you? Dè tha ceàrr ort? Hello, Sandra. Hello. Dè tha ceàrr ort? Tha i brèagha an-diugh, nach eil? Tha. Dè tha ceàrr ort? Tha an cnatan orm. Madainn mhath. Madainn mhath. Dè bha ceàrr ort Dihaoine? Tha mi duilich, bha an cnatan orm, agus bha mi anns an leabaidh fad an latha. Ceart ma-thà. A bheil paracetamol againn? Tha, dè tha ceàrr ort? Tha an dèideadh orm. A bheil e goirt? Tha, càit a bheil iad? Tha iad anns a' phreas anns an rùm-ionnlaid. Tapadh leat. Dè tha ceàrr ort? What's wrong with you? Dè tha ceàrr ort? A bheil e goirt? Tha. Càite? An seo. A bheil e goirt? Goirt. Is it sore? A bheil e goirt? Èistibh a-rithist. A bheil paracetamol againn? Tha, dè tha ceàrr ort? Tha an dèideadh orm. A bheil e goirt? Tha, càit a bheil iad? Dè tha ceàrr ort? Tha an cnatan orm. Dè bha ceàrr ort Dihaoine? Tha mi duilich, bha an cnatan orm, agus bha mi anns an leabaidh fad an latha. Trobhad an seo. Glè mhath. In these next scenes, look out for the words mo dhruim, my back, mo dhruim, agus mo cheann, my head, mo cheann. Ò, mo dhruim! Dè tha ceàrr ort? Tha mo dhruim goirt. Fuirich mionaid ma-thà. Tha e agam, tha e agam. Tha mo dhruim goirt. My back's sore. Tha mo dhruim goirt. Ciamar a tha thu, a ghràidh? Tha mo cheann goirt. A bheil thu ag iarraidh càil? Chan eil, tapadh leat. Ceart gu leòr, a ghràidh. Thig mi a-steach a-rithist. Tha mo cheann goirt. My head's sore. Tha mo cheann goirt. chas. Fuirich mionaid. Dè tha ceàrr? Mo chas. A bheil i briste? Chan eil. Mo chas. My foot. Mo chas. Chan eil i briste co-dhiù. Briste. Broken. Briste. A bheil i briste? Is it broken? A bheil i briste? Èistibh a-rithist. Ò, mo chas. Fuirich mionaid. Dè tha ceàrr? Mo chas. A bheil i briste? Chan eil. Ò, mo dhruim. Dè tha ceàrr ort? Tha mo dhruim goirt. Fuirich mionaid ma-thà. Tha e agam, tha e agam. Ann an Aig an Taigh an-dràsta, èistibh airson a' fàs nas fheàrr, getting better, a' fàs nas fheàrr. Ò! Tha mo dhruim goirt. Ò. Ò. Ò, bhobh, trobhad. Suidh sìos. Dè do chor a-nis? Ò, tha mi a' fàs nas fheàrr. Iain. Iain. Tha mi a' tighinn. A' fàs nas fheàrr. Getting better. A' fàs nas fheàrr. Seo a-nis. Ò. Ciamar a tha e a-nis? Tha e nas fheàrr, tapadh leat. Glè mhath. Tha e nas fheàrr. It's better. Tha e a' fàs nas fheàrr. It's getting better. Èistibh a-rithist. Tapadh leat. 'S e ur beatha. Chì mi a-nochd sibh ma-thà, a Ghranny. Chì, mar sin leat, a Mhàiri Anna. Halò, a Sheonag, a ghràidh. A bheil thu gu dòigheil an-diugh? Tha, a Ghranny. Dè ur cor fhèin? Chan eil adhbhar a bhith a' gearan. Siuthadaibh, a bheil sibh ag iarraidh seo? Chan eil. Cha toil leam an television idir. Tha mi trang a' leughadh. Ceart ma-thà, a Ghranny. Tìoraidh. Tìoraidh ma-thà, a Ghranny. Chì mi a-nochd sibh. A bheil sibh ceart gu leòr ma-thà, a mhàthair? Tha mi gu dòigheil, Iain, a ghràidh. Siuthad, greas ort, thalla. Ceart ma-thà. Chì mi a-nochd sibh. Feasgar math. Ciamar a tha sibh a' faireachdainn an-diugh? Chan eil dona, tapadh leibh. A bheil sibh a' faireachdainn nas fheàrr? Ò, tha. Ciamar a tha thu a-nochd? A bheil thu a' faireachdainn nas fheàrr a-nis? Tha, tha mi beagan nas fheàrr. Glè mhath. Ciamar a tha thu a-nis, a ghràidh? A bheil thu a' faireachdainn nas fheàrr? Tha, tha mi beagan nas fheàrr, tapadh leat. Halò. Halò. A bheil sibh nas fheàrr? Tha mi beagan nas fheàrr. Glè mhath. Tìoraidh. Tìoraidh. A bheil thu ag iarraidh cupa tì no cofaidh? Tha, gu dearbh. Glè mhath. Tha mi beagan nas fheàrr. I'm a little better. Beagan, a little. Tha mi beagan nas fheàrr. Seo e a-rithist. Ciamar a tha thu a-nochd? A bheil thu a' faireachdainn nas fheàrr a-nis? Tha, tha mi beagan nas fheàrr. Glè mhath. Ciamar a tha thu a-nis, a ghràidh? A bheil thu a' faireachdainn nas fheàrr? Tha, tha mi beagan nas fheàrr, tapadh leat. Ciamar a tha sibh a' faireachdainn an-diugh? Chan eil dona, tapadh leibh. A bheil sibh a' faireachdainn nas fheàrr? Ò, tha. Sin e ma-thà airson a' phrògraim seo. That's it for this week. An ath thuras, bidh mi ann an Inbhir Nis. Next time, I'll be in Inverness, and we'll be looking at ways of how to say what we've done. Until then, from sunny Stornoway, mar sin leibh. Bye for now. In this programme, we introduced you to Ciamar a tha sibh a' faireachdainn? Ciamar a tha sibh a' faireachdainn? Tha mi gu dòigheil. Tha mi gu dòigheil. Dè do chor? Dè do chor? Cor math. Cor math. Chan eil adhbhar a bhith a' gearan. Chan eil adhbhar a bhith a' gearan. Dè tha ceàrr ort? Dè tha ceàrr ort? Tha an cnatan orm. Tha an cnatan orm. Tha mo cheann goirt. Tha mo cheann goirt.